Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, pada kesempatan ini mari kita melanjutkan ayat yang kita akan baca di Suratus Saffat. Jadi kita masuk pada surah As-Saffat ayat pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassaffati saffa. Demi malaikat yang bersaf-saf. Fazzajirati zajra. Demi rombongan malaikat yang mencegah, mencegah segala sesuatu yang bisa membahayakan, merusak, dan segala hal-hal yang bisa mendatangkan mudarat pada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaliyati dzikra, demi malaikat yang, rombongan malaikat yang membawa peringatan. Inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu adalah esa atau satu. Jadi ri lalenna ye ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabirittaiyangngi tentang koromai tugas-tugas malaika engkae nawereng Puang Allah Ta'ala tugas untuk mengurus kepentingan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wassaffati saffa. Nangkaro naseng malaikae perombongan dalam keadaan bersaf-saf, mabbaris-barisi. Kapan malaikat itu berbaris-baris? Wettunna malaika rigaungkana mabbari-barisi menunggu perintah komando pole ri Puang Allah Ta'ala ri tungke-tungke naeloe Puang Allah Ta'ala nawerengngi sebagai tugas iyaro malaikat. Jadi malaikat itu juga berombongan, ya, berkelompok-kelompok. Ada yang menjaga arasnya Tuhan, engka to jagaiwi alangnge dengan sekitarnya, engka to natugaska Puang Allah Ta'ala murusuki sininna keadaanna iye rupa tauwe, matoro dalle'na, matoro'i bettuanna koromai ajjalenna dan seterusnya, semuanya itu engkai bettuanna nalaksanakan dengan ketekun, dengan ketaatan tanpa pamri, bettuanna ko purani natetapka Puang Allah Ta'ala iyaro malaikae, la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tidak pernah membantah, de' nangka namadoraka ri Puang Allah Ta'ala sibawa napogau maneng aga risuroangngi ri Puang. Yang kedua, kato malaika, rombongan malaika yang mencegah, artinya ko engka bettuanna denre Puang Allah Ta'ala, meloi napakennai umpamanya seddi bahaya kebinasaan, yarega musibah, paccallang, tasseddi umma, malaikat itu ditugaskan untuk membatasi inilah umat yang mau dikena musibah. Iye gangkanna mi bettuanna Puang Allah Ta'ala meloe napakennai bettuanna paccallang. Dia membatasi. Ya. Sehingga ko napakennaiki Puang Allah Ta'ala tasseddi bettuanna kampong yang berbentuk musibah, De'na iya manenna ro kampongnge nakenna, tapi ada juga yang diselamatkan. Itu adalah merupakan jama-jama engkae rierengngi ri Puang Allah Ta'ala sekelompok malaikat yang memang ditugaskan untuk menghalangi hamba-hamba Allah yang mau diselamatkan dari bencana atau daripada musibah. Kemudian yang ketiga, fattaliyati dzikra, engka to kelompok malaikat tiwi papparingerrang yang membawa peringatan, baik merupakan peringatan yang bersifat ayat-ayat Allah atau sesuatu yang sifatnya bencana yang mengingatkan manusia akan tentang kebesaran dan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkehendak melakukan apa yang dikehendakinya. Jadi, malaikat tiwi pangaja, tiwi nasihat. Padahal malaikat Jibril ditugaskan ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mantarai adanna Puang Allah Ta'ala lao ri nabinna Puang Allah Ta'ala, kemudian Nabi juga ditugaskan untuk menyampaikan lao ri sininna bettuanna sininna rupa tau. Nah, itulah malaikat. Engkai Puang Allah Ta'ala bettuanna denre, ya, natugaskan untuk tiwi pappangaja, papparingerrang, nasihat lao ri sininna rupa tau. Kemudian, inna ilahakum wahid. Majeppu iyaro Puang Allah Ta'ala puammu passewwa. Tidak berbilang. De'na lebbi na iya seddie, pada to bettuanna anggapanna Yahudi sibawa Nasranie kafir musyrik Mekkae. Kero Puang Allah Ta'ala maega puanna. Engka puang berhalana, puang Uzzana, puang Lata dan Manata Salisat, dan macam-macam. Makkutoparo bettuanna denre Nasrani menganggap bahwa Tuhan itu punya anak, ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Anak, dan lain sebagainya. Maka datang Al-Quran mengingatkan bahwa sesungguhnya Tuhan yang sebenarnya, Puang bettuanna denre sitongeng-tongenna, iya Puang mappancajie, Puang mangatoroe, iyanaritu ilahu wahid, Puang sewwa. Seddimi Puang. Alena memmatori sininna bettuanna sewwa-sewwae. Malikal mulki, iyanaritu makuasai manengngi sininna bettuanna akkarung. Nah, siapa itu yang Tuhan yang wahid, yang satu? Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Rabbus sama, Tuhannya langit dan bumi, dan apa yang ada di antara keduanya, wa Rabbul masyariq, dan Tuhannya tempat terbitnya matahari. Jadi, igaro naseng Puang Passewwa, iyanaritu Puang pancajiengngi, piaraengngi, jagaiengngi iyanaritu langie sibawa tanae. Sibawa sininna engkae ri lalenna linoe. Mappammula rupa tauwe, jingnge, makkutopa makhluk-makhluk engkae ri sininna napancaji Puang Allah Ta'ala, alena maneng Rabb, artinya alena maneng jagawi. Alena maneng piara, alena maneng bettuanna tanggungi kepentingan dan kebutuhanna iya manenna. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Made'gaga naseng koromai anu lolo-lolo iya bergerak ri ase'na linona Puang Allah Ta'ala, ase'na tanana Puang Allah Ta'ala, sangadinna kumana ri Puang Allah Ta'ala taggattu dalle'na. Kumana Puang Allah Ta'ala bettuanna matorosangngi dalle. Jadi, Tuhan langit itu adalah Puanna iye piaraingngi langie. Di samping napancaji, bukan sekadar diciptakan, tapi dia menjaga, memelihara keutuhan bumi dan langit ini. Makkutoparo ri sininna wabambai nangka ri pallawangenna. Wa Rabbul Masyariq. Puanna siare'e ompo ri esso. Nah, kata masyariq itu adalah kata jamak. Nasaba iyaro naonroie mompo essoe, de'na mattette makkedae mattette ri darat, ri laut. Kadang-kadang bergeser tempatnya. Biasa berpindah-pindah, kadang-kadang mompoi dari arah utara sedikit. Ya. Biasa tu setappa pole di bagian selatan, di selatan, yarega di attang. Biasa tu pole si pattenganna. Nah, itulah disebutkan bahwa al-masyariq, tempat terbitnya matahari itu bermacam-macam. De'na mattette makkeda kumi bagian alau. Ya. Garis halus tertiwa, tapi itu ada kadang-kadang dia terbit di bagian utara, kadang-kadang juga terbit bagian selatan. Itu membuktikan bahwa terbitnya iyaro mompo'na matanna essoe tania aturan rupa tau, tapi aturan simatana Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pura paompo iro sebagai bukti tanda kekuasaanna Puang Allah Ta'ala, ko Puang Allah Ta'ala maupun di mana saja dia bisa terbitkan. Kemudian, "Inna zayyanna sama'a dunya bizinatil kawakib." Sesungguhnya Kami telah menghiasi langit yang dekat dengan hiasan bintang-bintang. "Wa hifdzan min kulli syaitanin marid," dan menjaga dari tiap-tiap syaitan yang durhaka, ya, yang mau melakukan kejahatan, mendengarkan berita-berita langit, kemudian nanti disampaikan kepada dukun-dukun atau orang-orang yang mau diperalat untuk menyampaikan berita-berita bohong atau berita-berita yang tidak benar. Jadi, maka Puang Allah Ta'ala, "Inna zayyana," majeppu naseng kori. Zayyana, ubelo-beloiki, uhiasiki iyaro langie nasaba siare ega koromai hiasang bintoeng. Iyaro bintoengnge mancaji hiasanna belo-belona langie. Taitani gare, narekko makessingi cuacae. Maga kessinna ditaro bintoengnge bertebaran di halaman langit. Mancaji pappada kennana lampu-lampu yang berjejer. Yang ada yang jauh, ada yang engka masora-sora, engka mappidde-pidde, engka bettuanna, ya, sekedarnya. Itu tergantung dari belanna bende onronna bintoengnge pole ri langi. Jadi, belo-belona langie. Taitani gare kessinna. Nah. Kemudian seterusnya, wa hifdzan. Sibawa iyaro naseng bintoeng engka bettuanna ripancaji pajaga. Min kulli syaitanin marid, pole koromai ri setang iya meloe bettuanna denre curiwi yarega minau suara-suara rahasia langit. Nasaba menurut ayat iyaro denre tempona deppa nariutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji nabi sibawa utusanna Puang Allah Ta'ala, makkutoparo deppa gaga Quranna paturu Puang Allah Ta'ala, iyanaritu dari Lauhil Mahfuz kepada Nabi, iyaro riolo kongka elo kejadian, yarega napujiro setangnge lao mingkaling-kalinga, maddaddeppe di langi mariawaero, mingkalinga rahasia-rahasia aga elo terjadi di linoe. Itu pada menurut riwayat, sebelum Nabi diutus dan membawa Al-Quran ini. Jadi, bettuanna tembus mufaro, lao mufa maccali-calinge, nafa de'topa naketat penjagaanna. Jaji, aga ri wettu terutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa turunni ro ende Qurangnge, napaturunni Puang Allah Ta'ala Qurangnge melalui malaikat malebbie sibawa lao ri Nabi malebbi'na Puang Allah Ta'ala, mulailah iyaro bettuanna lagi diperketat penjagaannya, dijaga oleh malaikat. Dijaga oleh malaikat. Jadi, itulah sehingga Allah mengingat bahwa itu adalah salah satu di antara senjata malaikat untuk mengusir para jin-jin yang ingin, makhluk-makhluk yang ingin mendengarkan berita-berita langit. La yasma'una ilal mala'il a'la. Mereka mendengar ke tempat yang tinggi. Wa yuqdzafuna min kulli janib. Lalu mereka dilempar dari segala penjuru. Duhuran, lagi diusir. Walahum azabu wasib, dan baginya azab yang kekal. Jadi, ri wettuero nasaba engkai lao. Nah, jadi setelah Al-Quran ini diturunkan oleh Allah untuk menjaga bettuanna afaccingenna ro denre dari berita-berita yang bisa, ya, mencampuri ayat-ayat Allah itu, maka malaikat jin itu tidak lagi diberi kesempatan untuk mendengarkan berita-berita itu. La yasma'una, de'na naulle mingkalinai, ilal mala'il a'la, ri onrong kaminang matanre. Wa yuqdzafuna, nasaba dirempe'i, dirempe'i. Min kulli janibin, pole koromai ri sininna jurusangnge, di mana saja dia akan dilempar, dikepung oleh malaikat-malaikat penjaga-penjaga langit. Aga bettuanna nademperang, iyanaritu, ya, bintang-bintang, ya, benda-benda yang ada di bintang-bintang itulah yang dijadikan pelempar-pelempar syaitan yang ingin bettuanna mingkalinga rahasia-rahasia langit. Illa man khatifal khatfata, kecuali orang yang mencuri-curi. Ya, jadi ada yang tetap juga berusaha mencuri-curi. Bettuanna, ya, sekalipun dijaga dengan diperketat penjagaanna, engka moto ro denre sining elo maddeppe-deppe, elo sappa-sappa celah bagaimana supaya bisa mendengar. Ya. Fa atba'ahu syihabun, tapi mereka dilempar lagi dengan, ya, bintang-bintang yang menyala. Jaji asiro, ko engka lo maddeppe si, yarega dirempe, de gaga, de pesang. Begitulah, ya, kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan malaikat-malaikat itu untuk menjaga kesucian Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk menjadi pedoman hidup bagi umat manusia ini. Kemudian seterusnya lagi. Fastaftihim, maka tanyalah mereka, manusia ini, orang-orang kafir Quraisy khususnya. Tanyalah mereka, "Ahum asyaddu khalqan?" Apakah mereka itu lebih susah untuk diciptakan? Artinya, apakah manusia itu lebih susah diciptakan? Amman khalaqna, atau apa yang Kami ciptakan? Dari apa yang Kami cipta. Artinya, apakah penciptaan untuk selanjutnya itu lebih susah daripada penciptaan pada awalnya? Pada saat manusia dimulai mau diciptakan oleh Allah, apakah itu lebih susah yang sekedar menciptakan untuk selanjutnya? Inna khalaqnahu min tinil lazib. Sesungguhnya Kami menciptakan manusia min tinil, dari tanah liat. Jadi, Ko ripuadangngi ro denre kafire, ri passalenna kehidupan kita setelah mati, iyarega atokkongetta maineng matti ri surimunrinna Puang Allah Ta'ala ri munri purata mate. Dengan wettu mateta, kita sudah bercampur tanah menjadi, iyaro juku-jukutta, tulang belulata hancur, nah, menjadi tanah. Nappa ripuadang makkeda, nanti Allah akan menciptakan kita kembali, menghidupkan kembali dari kubur. Untuk kita segera berkumpul di padang mahsyar. Mereka tidak percaya. Nah, de'na mateppe. Jadi makanya Puang Allah Ta'ala tanairo. Aga iyaro denre atokkongenna ripancajinna matu patokko paimeng rupa tauwe pole ri kuburu'na, nalao ri padang mahsyar lebbi mawatangiro naiya bunge napancajinna Puang Allah Ta'ala rupa tauwe. Napancajiki Puang Allah Ta'ala rupa tauwe pole koromai ri tana, tana malitae, tana maddupa-rupangnge. Itu banyak. Min salsalin min hama'in masnun, banyak bettuanna dari sumber-sumber. Saba iyaro ancajingetta idi rupa tauwe, nalai ro denre sininna rupa-rupanna, macam-macanna, iyanaritu tanae. Engka pole tana tedde'e, engka pole tana mapesa'e, engka bettuanna pole ri tana mapute-pute, mapillasa'e, malotongnge, dan lain-lain sebagainya. Iyanaro bettuanna napancaji, ditappa, ribentuk, riola, mancaji bettuanna neneta Adam. Nainappa riseppuna nyawa ri Puang Allah Ta'ala, sehingga terjadilah kehidupan ini bagi Adam nenek kita. Nah, jadi Puang Allah Ta'ala nyatu. Aga iyaro naseng tempona baru ripancaji Adam. Magampang ero gaha, yarega, maiya tempona ripancaji, tentu lebih mudah lagi untuk selanjutnya, saba engkana contona. Engkana bettuanna denre, aga senaro, purana pancaji beriolo, jadi tinggal mencontoh itu. Puang Allah Ta'ala kan de'to gaga matane ri sesena. Iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Puang Allah Ta'ala melo makkattai pancaji sewwa-sewwa ri lalenna iye. Aga bettuanna nakkattai, aga mi napuada. Ayyakula lahu, de'ga sangadinna iya mi apa, kun fayakun, jaji maka jadilah dia. Itulah Tuhan. Bal ajibta wa yaskharun. Bahkan engkau merasa heran dan mereka memperolokkan. Narekko eloki bettuanna dihayati rodo, ditadabburi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala ri passalenna ancajingenna rupa tauwe, kita merasa heran, tinggal suatu keheranan. Kita takjub. Iyaro tanae mannessa-nessa. Bettuanna, ya, bendana. Mage bettuanna na bisa bergerak. Ya, karena tiupan ruh yang kai bettuanna napattama ri laleng jiwana, bettuanna denre, iyaro, ya, neneta Adam pole ri tanae. Yang tadinya benda mati, tidak bisa bergerak. Itu sesuatu yang mengherankan, nakko eloki pikkiriki. Tetapi, iyaro kafir e ko ripodangngi mangele-ngele. Dia tidak percaya. Ya, selalu mereka mengolok-olok. Ya. De' elo bettuanna matepperi ro ko engka ripodangngi. Nasemmi bettuanna ada belle-belle. Nasemmi ada ri mangke-mangke. Ya, kepa nasengngi carita-carita tariolo, dan lain sebagainya. Makkodiro denre, sesena to de'ga teppe'na ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idza dzukkiru la yadzkurun. Bagaimana sifatnya tadi orang yang selalu mengolok-olok kebenaran? Iyaro tau de'e namateppe, yarega tau maccule-cule, yarega mangele-ngele. Wa idza dzukkiru, apabila mereka diingatkan. La yadzkuru, mereka tidak mau teringat, tidak mau sadar. Ko rifaringerrani ki naseng ko de' nelo maringerrang, de' nelo sadar talinga. Iya tomiro bettuanna nasengnge madeceng berdasarkan akkalenna hawa nafsunna naseng madeceng. De' nelo tarima ero denre, ko engka adanna Puang Allah Ta'ala yang narasai makkeda bertentangan nasaba pikiranna, keinginan hawa nafsunna. Ha, yadzkurun. Wa idza ra'au ayatan yastaskhirun. Apabila mereka diperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah, mereka yaskhirun, mengejek. Mengejek, mengejek. Wa qalu, dan mereka berkata, "In hadza illa sihrum mubin." Tiadalah Al-Quran ini melainkan sihir yang nyata. Jaji naseng Puang Allah Ta'ala, ko difuadangngi, rifaringerrani ke de' nelo maringerrang, de' nelo talinga, de' nelo sadar, de' nelo mappahang. Ya. Wa idza ra'au ayatan, narekko ripitana si tanra kuasanna Puang Allah Ta'ala, de' si naelo jampangiwi. Nae mangelle-ngellemi. Yarega fasyawa-syawaimi. Ya, mengejek saja. Tania akuasanna Puang Allah Ta'ala, magaro akuasanna Puang Allah Ta'ala pancaji langi. Tanpa tiang penopang dari bawah. Elo kita makkeda barangka faggattunna pole riase, kenapa bisa bertahan begitu kuat? Ko tania bettuanna, engka bettuanna Puang Makuasa yang senantiasa memperkuat dan menjaganya. Ipitana si tanda-tanda kuasanna Puang Allah Ta'ala di linoe. Ri tasie, kaju-kajungnge, olokolo'e. Ada makhluk yang berjalan dengan dua kaki. Engka to bettuanna enjappa nasaba eppa ajena. Engka to enjappa nasaba babuana mi enjappa. Dan semua bergerak. Semua mereka berjalan sesuai dengan aturan Allah. Mungkin pitanang itu de' gaga najampang. De' gaga nafariati. Yakepaha wa qalu, narekko rifadangngi ro aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, ya manenna denre. Ya, yang berkaitan dengan akuasanna Puang Allah Ta'ala, aga mi nafuada. Aga nafuada, in hadza, tangengkai nasengnge akorangnge, illa sihrum mubin, sangadinna sehere. Nasengnge akorangnge sehere. Magi naseng korangnge sehere, napasaba iyaro korangnge, narekko engka mua tebettanna ada sedikit bibit iman di dalam hatinya. Na rifuada mua, na engkalinga mui ro, lewat mui bettuanna nahayati, natadabburi donre aya-aya, pasti ada kontak. Engka bettuanna denre, ada bettuanna engka hubungan. Engka bettuanna denre, ya, ada sesuatu yang bergerak. Sebagaimana firman, "Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum imana." Imannya selalu bertambah. Nah, "Idza dzukiru bi ayati rabbihim," apa, kalau dibacakan, diingatkan, dirampi-rampiakan semarajana Puang Allah Ta'ala, hatinya selalu gemetar. Itu orang-orang yang beriman. Nah, iyakiya narekko de' iteppe'e ri laleng atinna seddie tau, apapun yang kita sampaikan, mereka tidak mau, tidak terima dengan baik. Pak mage, iyaro atinna tattutui nasaba gau dosa iya engkae bettuanna biasanna pugau. Karena hati itu bisa tertutup. Sehingga hati yang tertutup tidak mampu menerima kebenaran cahaya yang datang untuk menyinari hatinya. Lewat dengan pendengarannya, dengan apanya, karena semuanya tertutup. Sehingga hatinya jadi buta, matanya jadi buta, telinganya jadi, ya, jadi buta semuanya. Kemudian, jadi aga de' ripadangi, ko dipadangi ayat, nasengi sehere, ya Quran. Nasengi sehere. Ya. Yang kedua, wa idza ra'au ayat, nah, wa idza mitna wa kunna turaban. Lalu dia mengatakan, nah, karena mereka tidak meyakini adanya kehidupan sesudah mati, a idza, narekko mateni, wa kunna turaban, naengkaki pada mancaji tana, mancaji tana. Wa idzaman, makkutoparo kabu-kabuttutta, tulang-tulatta. A inna lamab'utsun, apakah itu bisa dibangkitkan? Weddigga ripatokko matu lisu? Weddigga rituo paimeng lisu? Saba iyaro akal melo napake. Makkeda ko to matena, naonro na di kuburutta puluhan tahun, bahkan ratusan tahun, bahkan ribuan tahun, akhirnya narekko eloi ditaro denre, de'na gaga bentuk tubuh. Ya, siame'ni tanah iyaro denre jukutta, mancaji tanah manenni. Nasaba memang dasarnya dari tanah. Nah, kemudian bahkan iyaro kabuttutta, de'na gaga, marafo-rafoni. Bahkan mancaji tanah toni, ko talliwa'ni ittana. Ku akal melo dipake, de' mettoi tanda te dipatokko. Nika maga pada tanana diyakini maka engka riaseng, nasaba Puang Allah Ta'ala nrampeangngi te ri lalenna Korangnge. Makkeda, nanti akan ada hari pembalasan, hari kehidupan, kebangkitan. Cuma tania Puang Allah Ta'ala poadangngi tiga orang ade to tena mateppe. Ni kero tena to dega teppe na dipoadangngi, pede. Kafir, balinna agama de metto na riasengnge kebenaran, ke dipoadangngi ya mangele de na mateppe. Ku akal mapake tidak, memang tidak sampai di sana. Ko mateni tau, jadi tanami jama. Kenapa kita yakini bahwa ada kehidupan? Nasaba Allah yang menyampaikan lewat firman-Nya. Kede engka diaseng atokkongetta matu. Temmaka lomona, temmaka gampanna. Ya. Aga bettuanna gampanna? Naparentami malaika Israfil. Israfil, seppuni sangkakalamu. Paunini tarompemu. Jadi, fa idza nufikha fis suri nafkhatan wahidah. Nah, narekko iyaro bettuanna naseppuni sangkakalana, tarompe'na iyaro malaikae nasaba asseppu satu kali, maka terjadilah kehancuran dunia dengan segala isinya. Jadi ko parentanya hancur diga. Terjadilah kehancuran, pergeseran segalanya. Bergeser manenni, siloppo-lopponi langihe. Menre'ni waena tasie, taddenne-denne'ni langie, mareppa-reppa pole riase. Lalu semuanya itu akan menimpa, menjadikan manusia yang terkubur sendirinya tanpa dikuburkan oleh siapa, karena siapa yang menguburkan manusia semuanya? Terkubur sendiri. Seddimi bettuanna bintoenna Puang Allah Ta'ala napaddunna pateppaiki linoe, tassamponi linoe. Nasaba menurut bettuanna, ya, penemuan ilmu, makkeda iyaro de bintoengnge mega massebbu-sebbu kali lipat bumi yang kita tempati baru ada satu bintang. Maka rajana. Aja na makkeda teppa sifue na sifiu na teppaiki linoe na tattongkoni linoe. Kita ini sudah terkubur semuanya. Apalagi ero ko bulue, iza dukkatil ardu dakkan dana. Ha. Bettuanna nattappasani Puang Allah Ta'ala linoe. Jaji maka ko jana matu. Nah, kemudian menjelang beberapa waktu lalu setelah bumi dengan segala isinya sudah hancur, tiada lagi, maka beberapa tahun kemudian diparentasi bettuanna denre malaikat untuk seppungi bettuanna sangkakala. Maka terjadilah kehidupan selanjutnya. Nah, maka mompo manenni te, bermunculan te pole koromai ri kuburu'na. Lalu mereka semuanya berlarian untuk menuju ke suatu tempat yang namanya Padang Mahsyar. Itu sesuatu yang sangat mudah bagi Allah. De'ga maraja jadi sesena Puang Allah Ta'ala. Iyakiya iya manenna iye, ko to de'ga teppe'na di akhirat, de'ga teppe'na di Quranna Puang Allah Ta'ala, maka weh, tidak mungkin. Bahkan ada juga yang ragu-ragu, kalau itu memang terjadi, weh, masolani tu tauwe idi, de'ga amalatta. Masolani tu tau de'na mateppe'. Itu mereka mengungkapkan kata-kata ejekan. Itu adalah akibat karena mereka istilahnya ragu-ragu. Kamu toro sedde teppe'na, tapi sama mama ega ragu-ragunna. Kemudian, awa abaunal awwalun, kita lanjutkan lagi. Apakah kita nanti akan dipatokkong ite matu? Kemudian selanjutnya ayat, aga iyaro nene-neneta, awa abauna. Iyaro ambo-ambota, nene-neneta ri moriolo. Ya, massebbu-sebbuena taunna. Taro makkada neneta Adam ro. Ipatokko to parimeng. Qul, wadangi Muhammad, sampaikan saja. Naam ya, wa antum dakhirun. Kamu semua akan dihadirkan. Ipatokko maneng tema. Kita semua akan mengalami seperti. Ipatokko maneng, de'ga seddi rupa tau. Jadi makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala sangadinna engka maneng matu napatokko parimeng. Ya, ri ayat usyurul ladzina kafaru. Ri wetturo matu dirimpani, ripaddippuruni kafire. Wa azwajuhum wa ma ya'budun. Sibawa sininna nabalie madoraka ri Puang Allah Ta'ala. Sibawa engkai pada nasompang engka maneng ripaddippuna matu ri lalenna seddi onrong ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jadi inilah ayat-ayat yang mengingatkan kita. Ya, pentingnya kita meyakini engkanna Puang Allah Ta'ala bettuanna denre, napatokko te parimeng matu, napatuo ri munri purata mate. Dengan apa tujuannya? Nah, iyaro ka Puang Allah Ta'ala, "Fa kaifa idza jama'nahum liyaumal qiyamah." Pekkoga nasero matu kadammu nakko napaddipunenno ri Puang Allah Ta'ala matu ri esso kiamat. La raiba fi, ri wettu de'na wedding diabata-bata, tidak boleh kita meragukan kedatangannya itu. Untuk apa? Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Lalu Allah menyempurnakan semua apa yang pernah kita upayakan di dunia ini. Aga pura diakkaresoi di ase'na lino. Gau madeceng pura diakkaresoni, ripugau, ripapole, iyatoro matu nawale Puang Allah Ta'ala nasaba pamale madeceng. Pamale suruga. Ya makko bettuanna di wettutta to ri lino, nah, sining gau sia-sia, gau pappisangka, gau nacacca Puang Allah Ta'ala ripugau, gau dosa, maksiat, ya, tentu Puang Allah Ta'ala matu nawaleki nasaba pamale temmaka rajana. Wa ammal ladzina kafaru fayu'adzibuhum adzaban syadida. Iyaro to de'na mateppe matu di akhera, risalla ri Puang Allah Ta'ala nasaba callang fid dunya wal akhirah. Mappammula ri lino lettu di akhera, wa ma lahum min nasir, gangkanna de'na ga nalolongeng wedding tulungngi bantu mennang. Jadi mereka akan nafsi-nafsi bertanggung jawab di hadapan Allah, dan kita akan mendapatkan balasan sesuai dengan apa yang pernah kita upayakan dan usahakan di dalam menyertai perjalanan hidup kita di ase'na Puang Allah, di dalam Puang Allah Ta'ala, dari masa balig sampai kita meninggalkan dunia ini. Demikianlah dulu ayat-ayat yang kita sempat sampaikan, dan insya Allah kita akan lanjutkan terus, karena besok juga termasuk malam minggu kedua, ya, yang saya biasa gunakan untuk kesempatan ini kita akan lanjutkan, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.